ngirete iga bakuruma ate anda mama tuna kolera usibiri myaka 3 kubatega kingi kumukwana asibi myaka 3 umuntu aitete ngyakorete ngaye usibiri ngakano bulimo alinka ninche byekande ninche liso nje ngoragere bakumungiro nabatirali yani nje ngokora everything agantebi gendo gyagotekerera bono akongoroti ndi kamwambia utakiona mundo to twara umwana omwire chera oyigungo sibiru umagotenga gocha karumuya ebintu bikokorugari bire bikongo like for now abasacha bali mali basibire emyaka emenge nabo bali mali abatapeli nabo bwate kisimi nabo bakoibera abantu kibesa like for now kunyanga akana kibesa cyo gestima toma kibesa cyo rent kwabwire kibesa fulani toma kibesa gete nabo bali mali nabo bakorera ibintu biri mugati ali tukogora 70 nabongo kole megati mali nagole megati 910 nanyerete inje cyo kuri yonse ko ikama mugati uriko kurara rero kurara mambi nanyoni 200 banje tabana be myaka 14 15 mpaka 18 years ko mwana kire mali oro taramera ndero agotume kumno mukungu you see no mwana oyo tali bonsi lakini oli greedy yani obwate ndembe yendagera abantu akonya bagolete chenyama akurania mabere abwate chingende chikarangire ndulito kuchibwate kwenda abwate chikarangire ku chikoni one ndagera yago kole kwende omusacho oyo gotwara necherengo endere yamanyanga olimo ka Robert amanyire no mongi none people of the same sex njo musaja n'umusacho tingwa device muntu woni gotara bwatu ngechera neka bwatu muntu kwando change noyo mo igo ora change anene mono uso muntu bwatire ko chichera ro mu Kristo na bago change lakini aso muntu bwatire chera ora addicted na samaru na nenya sole tali kwa mwire chera change ali kwa mwire okago chasa likete saidi ko si bintu biri se kwa mwire no bire Wancha muligeri Gusii Voice. Good morning, good evening, depending on the time you're watching this story. Aiga gusimbi atole embura negendete gutusana. Bona onda tenga tole winter. Aya sole nga kibintu bire, is it summer time? Apa we are winter embura, it's raining so much. Maitaba Gusii twanchite gukwana ne weather. Nga kia ungo tuere. Ende bintaba Gusii twanchite kuborani. Chema kina itinkuru kwa karonte ko koleta rumugano ku rucinse mu cyanyambunwa yego toka ime ya magena liyo bonyo uske busiasi nini ese wodi yege kurukunga bochi borabu yego toka ime ya machoge borabu constituency ime county ya Kisii lero ni bwatu mugano ole very much interesting in a way. It's a story to learn from buna bagusina tebanga na wadi template story maybe chiko go semye nteke mo gosekende okomenya bujana abantu usokomenya ase binyoroto kurwa chinka cheitenchira abantu bamenyete mungwana ngochikoleta gaiga umugano wa ritkulia lero nigo abwatu umugano ole very much interesting umulimiale sana asobole mibwae bogaika bokamoleterera singincho ya emesia yakonye mungwana yiga nigasimigete mesi kwae agaika singincho yogo kore biasera bya yakawone li mungwana yo memesi asoko mukondisi mesi yikeremeke ikine arusiororo lakini mesi it ended up como beke chera singincho ye story yago chikoeresa bye ko munyene agashikirwa se myaka 3 echera lakini akaenda gukora umwaka wa munenusu. What happened? Notolnerega igatweresa story yae tochia ndonsi gendera go subscribe na boye kobera ime Gusii Voice. Karibu sana, tebanga Marieta. Marieta ngor ko Robert keire yo nyandika muganonka narasira magana mange sana tatebanga mugano Robert na bwate mesi ya tigaleta ke ngoni nganyoro muchando bwechibesa kero nyoro muchando bwechibesa nganyoro muntu lenge kogora wela sinde wiring sera nero lenge wiring pa nkamone li mesi yale ko ngeli 80 akangeli 34 deposit agande chibesa chine ngongale wiki kubwati chibesa chaji ndomerete sempesa ane babere twale garaji ndomeranga ganye wiki kubwati chikabora wiki enda boy kabora mutinyi nkaro go chingo moboli agande mwesi ko mabo iberu mwana
kuruka Yoro Hospital. Ande ngo chukumuboli around yenda kwantebyo egari ya sari crankshaft. Ngaligi another alternative kana ngaligi chibesa ngakorero muchandone. Ekarona chigo chankang Nairobi menyete ngo ikaka Ndete Robert. Unakuwa introduce liyo wate irenga malita wate bukurukwa? Robert Keire Nyandika. Robert Keire Nyandika. Yes. Aiganse inuma ente kwara nga kiura balinga muri se inoga iga. Asi aone ryo okora. Aiganje biye kainda saba mura. Nabaisi kimbaro kimba sokete kale. Kiura ibi. Ega singo karaboni gat pleasant. No bolemi. Ga no mulimi. Bolemi wecha nemesi. Okay. Nara no tukitene chingoko ma. No tukimboro we chingoko. No ne chiombe njia lengo, lakini no mongina lenge beka chikasumbwa. Wakaoni. Okay. Lakini nje mbeke na. Wono ase muchando yo chitokonyora kati ye bolimi obwa ubwecha chingoko chiombe. Emesi na rekoletere. Emesi ndatere shit. Kimisi koletere. Emesi bono nanyi onere ti umuntu. Emesi atemarusio. Tukaiwana 80 akangeli 34. Ili tatijatika 46 na change. Garongo musaba chikaba abwate excuses chinyinge. Mwiso ko mwabo ibero omwana egari ya seri crankshaft orualire. Ye ne missionary ti omuntu. Omuhamate mugoli. Willing buy. Na yo willing seller. Exactly. Okay. Kara na nyora ngataye ikonyara gongonya ngaliye nchere ngao ngakorera umuchanduli. Ngachanka monyora. Ngamodenesa uri mechando yako bwatire. Tiga bono ngoni bintu byane nko chibes chiao. Tayari akwere deposit. Chibona ikire konga kona asabire chinyinga ke kurwali ngoni ndusikiri cha 34 mwe wasina ansabe chinde igoro ebanga ne chibesa nabo goleti ndara mwakana agante byane rora oniyange. Ono nkaranga nali ndio hospital mesi ali kongole na mangana atagite agansoera kanansoera togachiku gojyo bisiyo mugambi yaenge Wednesday motinyuka 2024 tukaenda bo mugambi target muiboli ayagacha era target baganchika njengi next Wednesday garo bachika next Wednesday chira saa 5 nchenga tirango ikaka muna mwaru kurumata ali gutira garo belingo ikogotira abaskari ngaba bakambwata tudara gona kende yonse karaba mbwata ngairumagena irumagena kenyenya it was a weekend Monday kotini ogema kana iru kotini nare ko nyara ko kana nga timbu atibesa chia ya na tangeti mwa unko akorete biashara noyo agakora chibesa chia chinga nayo nja accepted ngabade nangete chibesa wasibiru emiyaka 3 etabwat fine yani go karabande wasibiru there is nothing I did cause nanya kubwatu gesena ibole tupakana nakiriga nje nanya gusibuchera bakangira bosongo lenda prison yabo karona iko mutinyoka na abuna beto muruire sana asomo ligerio tuligerete chinsi chiga kote mande kunya kwibori na kona ile mesi karo kumoni ile meke emesi yabe irego yani etikaliti gusaba emesi yanga nayo ogo saba ruo komo gochigoro yo se kabere oni une temesi na oni temesi ni emesi saba rete mbekere to boyo yabaririre ego saba 2 rounds oni ichibesa kwali kumusaba chiri edeni yakore erache kurusi misimo na modete wano ngachibesa chiri cyane lende agateba tabu ati orwalire to jina kiti abona mudai ko ngabesa ngamudai tari kumwarakisha rusi misimo gondo ya tari ko aragisha mesi ebese linde to nkorere deni nkonya rumo cyane nkorere shuguli yane egera nange njigwa kananda lisina rusi agante byorwalire bono kanyo alitana timwerete bona ayo gotiga nchengo ni mesiye ngo chibesa cyao Mestia bwata shida no yale gukora bakaboni geto bakaboni gatararusi timbu nalo twara pro ale gocha gukora chibesa chibesa tangete ibona kanyorugo gukorera no muchando bwato urenge serious kamwa yabone kingokora tigandu simisiye yiga nchemwira ne chibesa ina motebe tuna to kwana stu heads as we are now ngamodebone sa uri chibesa chia kubolire bona ayo gotiga chiri kwangete chibeigo nchenche ntu mesiyane yone bwata ka certain period of time ngamwe metinyebere myoni ngonyoni ngora ndi chibesa chia aganda ine taije ndaoni nerorao nalia jana ndendo soera bon akagosoera kwoni rirende tindaoni mesi bono ngakiago gosoera utaranyoni bado kere mugo na mukanire bono nganje ngochikona igonkwa mubikirete bikwaso ngabono ga mesi bono utelia mugonda ajete ngamoto mugonda matatu kwatenga ngamote boni mesi bono nyentigere
nyoni ndikie market nyoni ekero yabeire nkoebeseri yao maria imoke step oenda onsoera dene nkalete rwirube notakeire bomugambi numategente keneke ngamothendo bwate biashara noyo notakeire chuma tano so mugambi njenga imuka ngende seke gambirire tachi gocha bakairisha bagateankia tachera nande nere complainant oyo soere irochire bagande yo kogenda robati ochuganye next Wednesday ochoche baigure aragat chiringa karali kumbere polisi yakari kuya baskari trojine ro soeta ngende sekambe akande tera kengo so atu coordinate binga jengi Wednesday kengo ikantara kama atali sekorobe na lende na bwatu. That was the case. Na bwate tungairu magene station ngarara boga kimambi mami ngabogole ngairu Kenya. It was a Saturday ngararo Sunday Monday ngairu kotini ugembo koti number 1 mwatemete kuri consensus ende onse nyuma tariki ugembo nga endo tawutiga mungana ega tokore na mutomera ta bantu to check na bwatu Friday na mutomera ta bantu na na chite bako ngamotebia aya liko tokora mangana ega nuanche ayonte demand yawe chibese chinjana na 15 ngoiraneri agantebi kenenge yata kete kongoroki yankoroki ankwege next kenenge na temete ko mobek ngamode mo chando mbwate no monge alinka ninche biekande ninche liso ngorage bako mongero na batirali ya ninche ngokora everything agantebi gendo yako tekerera bono akongoroki ndikamwambia utakiona koti alinki yako soma koti bajele bakansomera ngani mbwachi byashera kimana se kwende yana jachiti yana likire obtaining with force pretense bono atukaniti mastaka njena muna bansomerete galiga na bwate deni ya HBS chingana yes I accepted nagusibu abu on the same day 20 it was on 22nd mwezi wa 4 ngora rande chiloya chigoteba ne chiadvocating kwara kana kwa lawyer njena bwate mondo kosi nagotenga as from the beginning nanya kubwatu haya timbwati idea ndio spio kubwatu nesenge njangeta chibesa cyane ari tururi nangeta chibesa ebana njesanete nare ko ndankane nari tuchako ngusana ko mukosti ndatikoragere nangeta chibesa ndio kotiga igana achete tacheti ngolengo ngomotendere to umwadi bakati yaye ayo gaisokia abire inje narenge nje nabana baminto na batata moke ebona bakana jiranga nasibiro myaka 3 kafungo sabu in prison nkarusi wabo utaliwa kana bond teyo fine teyo ikaro kwa na jairu aunga wasibiru nga kiurwe to gembo chibosongo mbona abantu bale tanjibe kana lenga abantu nabange bayenga basibu kero bakora babwate bina byabo nabo tuwabege tuwamona barabu shinza chiko bayikomiga tukairurende prison kero to prison yabunje nanya gocho tukarusu chianga tukaibuchanga chinga tuwachako buri mubwechera aiga kuri gali mebono kwabekirwe gali mugemba kwa nache irwiki na kyogo siwe myaka 3 ekara mo charge ya Somalinga 3 years na kiko ya igwe nabona atwale to mondo ko monne sana none myaka inganya 10 myaka 3 igo mbwat am 47 years igo nkoruga ngo chakotoka mbwat myaka 50 aya inka ali sinarwa umuchandoro rumongino lyo mogatu tata tayo moise ketayo momuronde tayo bana tibayoka ninche nkomurageri ngakiara acharagere ngakiara amenya so bumaboli no muchiyo munoro chonga naika nerebuye kaiga erebuye kana chiombe ne chingoko yani esebirengera bya kitebinge mono na so mongi na ngakina moti na ndena kiago chikoba bara kwa soire galime libosongo prison mo kwaliga ni go prison ngakiago ebona kretu bachete toikalia nabo toigetero goro ope yesi bago erumandi yesi bago ruselia bantu tukarusu keregendo tukacheki tukaleta dogs tukachange chianga tukaye kuchinga chira machancha bego jibo onga muno muberore kwasi ngechinde sha enga kibadani abasibu balenga bange bono chianga chingi yanchi tugaswaime nabwechera mbaro babwatire barorora abande tumanyeine baruwete lakini tumanyeine rende bagatwariganio chera na berega ninki wache karo wachira wikaba ko bolinki yakoreta magoso kigwakora bono kero ngo baere sanje ko bateina boiga abange babo diba minute
esengenjo kara gwasoka ngima ondete yokomanya gento kirio korete goiko kole 1 week umana kwa igwe card card nero koegwa okobera nero mpaka kwa rulechera card yabona basani bambaka niko nyesome kero kiri bamanya ngikiri uri kere gwachite nande ngakere ngoze engakingana nakyo korete osibire wale banyorete ndekara wiki yara nande nko kare card yenere kogera barore gas emyako osibire kwa manywe gasyo kobangwa echero gokora chigasinjire mali chikosinjire okwebundisa muna bono yakero osibire myaka 10 ikosi yao nero kwenda kero osibire metinyi 8 egasi nero kwenda asinaro tachi nabona kero osibire kesibega keto kwenda isikomono yani kende getambe bakoranga na burata mbona ndabe kesibega keko chakira 4 years go chance nabo soko egwe gasyo na building oiru no emugondo kuchiko lema ibintu bingebyo aba bande b'emyaka 10 go chance tailoring nero carpentry nero nebintu mbiro chikosi mali mbali kwenda kwa chikokora. Right, bono nakiki nateko sombolgirio tulgiritio tamaite mangana yechera bona echera imetoli bono buna toliga nae ekero wiki echera ngikora sign gitangani kero wiki echera gende gitangani go sign igoko okwenda owe guchianga gero ko iruchianga chiri orusigu mali dogs n'abaskali bakwandova gocha bona nje kino musi buna arenge nari kwenda binchi ko berumandi nje bona ngo iru open asa abantu basibire bari bagusabwe kesibo kyabo karwo ikirega alia igoko enda nando bangwe nyumba ekiro ward 1 mpaka ward 4 onye mwenga abantu 4 moko ba fixed bada chara digenda ward 1 otigabe kwe ward alia no otigabe kwe ward ye tuwa balance wa correct karwo ikirega alia ono magoroba nyeko irusa chinza chia mambi go chia mugasogati keye kamagoroba ubora abarayi mbale mali ndobwate munabante kinara giechera bantu batenete lingana lyo korandi ngotene ni wole immediately ngoiko orese abanyene nyumba bali barona bakurunga wenye nyumba obadebi na kyokoro kwa marieta asoruete ekesi wo egento gyakoreto ne koti wasibukuru ne nege duration wasibu ngana naki chibosi nchire basibwa abasibwa bono mbaro abadosi abo no koeresa alia toke ngo koeresa bobe na bokora ako emete ko tuta koeresa kero gotenena o tu wardat karchi na to basa ko bamuntu muoba ko sinkora tatisuole ndege ndo gwatoletera ntabe chibesi chibwate ngobora rashidiaro soronga o ise ko banga no mundo re fiafu na bokora ako lakini tenena boronge bono na boko koraki na bo ogonyoranga gwatogire ko si abantu bane bagatenga ekero tegete kwenda esejera bono muneria kara abantu barababe mbaro bakungainereria egento bakorete egera ba kwara obo uli tukoriri kwendo at the moment kosto jina na bwate tu with obtaining with forest prudence lakini mwana saulinda na kosimunda wa that criteria go tumeka gochio bali babwate rubabwate chikwende chiri bumanyobu o kwendo liri bakuburi watenga njibuna ndega na itabantu 96 bakwete nga kenyani bali bakuobwa mbali go kwagagira gochiko kwarachiko siko gwaka usiko gatenga genda chi sibie choye kora bintu ketega nje bono na badati kiri nakora giakene na ese na gulenda abantu mbaro bamanyite budget ko ngorera gento ke ekiri margoba bono kwa bangirwa sokurara ngaki bitandambiro tasokurara bitanda mbiyo ibitanda biroro byale ne ward naso eta number 3 ibitanda biro 4 ebiro 4 bire chikona bire bya bakubwa boka bakuna batembali bali achera ndobwate kinara ndobwate muntu bwenyumba ndobwate muntu tenete kairo sibichi chogali ndobwate mu pastor bwenyumba bali bakorandia bali chikanisa mbali PH SDA Protestants na Catholic bona bokonyora bakurara sagaya ni bandi na imokura ndu abandi bona kare bitanda biri bire koroba kare kamura kindabo mukubora ranze naiga na abantu mbali bako ba consider bali babwate emyaka emenge mono basibire babwate ebikesi muna bya rape such a kind of cases para mungo babali consider babe kwasaga ya like for naika na jeto romo gaka na lengo korutumbe babwate emyaka 71 babwate tu amana interview abana ari kolti kesi ekyo ko inachisi abana bake
Okay. Defilement. Defilement, yeah. Era na bakurara saga. Mwaka na roro bwati na defilement kurutabaka uyu mwabo umuntu yo moteli uri kurukumaro. Is it? Oyo kwete marungu. Marungu. Mumuro mwabo otondi. Mumuro mwabo na role ngorro na role kurara saga. Lakini tubona abandi bebe kamoito inchi mbiri mete yego cyaro cy'isukuru. Unabona yite kurukereri. Yende yaru gesusu. Ekero tu akurre bana basikira school from force. Eliye gotira like uchi gotugudu. No chigali chikanda chiako cha prison chienda chuyi. Nero toko ina ko ego. Tuwarali. Mukurara babiri ko sebatatu. Nande nabego ichira murali mpaka abantu bane. Okay. Asaka matres kali. Ono munya koiboli ngiye kogera abayiga bakolete bikesi bikong anna bako ba treated bya asokurara bya. Tali bonsi. Nago the age matters. Awe miyaka. Emiyaka y'abantu oli babwadire nebikesi bala abagatu. Nkobe kubara sala yake. Wiki yalire kwachakire gutwara stress na kurwara ngiki yakonyora. No mondo kobona kerege kiaba na kyo endagera bona yechera. Njasi yambera obukongo bukumabura machi. Chingende chire no musoligeto muamuti. Na rorobo mabuli na amenyete bwane koruka no bona amenyera bukankongera. Endagera njansinya. Natoka ngamura tindi kolikende. Ero ngoli na boko bekirwo ero ngoli era machi igo. Machi busa. Telinto beke telikende te bwatsukali. Bono mabwankongera ngatwara mustukolia. Kana naro ringali kongo so bwana ndanya karara. Ngatwara mustukolia nkabagera ngarwara. Yani ngamune shock. Ngwa shock. Ko sinona karongo nyakitali na bwata burwere. Na ingelevo 6. Lakini astokete mpaka nkabanga timbu atinguru ntatari na kuguru kwana. Hiwango bugoligo. Ngakoro 1 week. Nkamanya ko discharge nkaira na back. Kwenye Italia nanda sigitanda no bekere pengo. Nyakitali no bekere chipengo cyane. Nande no ndendire. Usibire ne gitanda. Mbegete uniform iliya chera. Arafu vekunguru. Nande no bekere chipengo n'abasikali babiri no bali. Ebegere ngere kerenga negento kyane kyende tata na kibono ngokora. Timbu adiana ena alternative. Ko timbu atato urache kombuat I know my brother could never follow up to me. Na bwa twala to muchano munne sana ne yana. E kambere challenge kom. Bono ali burwere buandie karbuandie na china nyora abantu bagucha bange kondora. Enga kiye se gali. Ba chitinya kitali abange muno. Abaseni. Abairi abasani. Mbaka abantu bandi kuruka. Yatuka ngana bacha timbaruchi. Ibonga enga kilindo indere chartingo nyakumanga ngochite kondra ngotachite kondra. Na cha bona nte. Bidira be story. Lakini karona babu yande mbachi bacha akagochechera. Barra mnande bakumi. Bana chebinte bingo of my life abande bagochaga. They come there as my friends but they karaba ko irana. Bara nuna bantu bara babisa bana. Ko sibago nchachi. Bada robati yar walto kim ta ko ra wiki. Ko si jenar walite nchomanyane. Tim ko imo kanago tel. Mbake gatoka bono mali. Yongo request ya baya basa bana baminto. Bandigeri omuntu orankonye sobo mabuli ekingalikeru wono omuntu mali echera okoboko boli ndagere ngiyo konga ukongorera mabere buya nanyu nyama yacho ndagere nero nyaragera niyo arangonye bakangatwara chingoro bono bali bacha boko omosibwe ko chebase chinga ichikuru chiko barende ni ngongo tomeru lakini nende legal serikali telekomanya chigo tomwa chacha na enjera nero ne chinde njiro bono chigo cha libago cha kondora chiko likwa docs chira chiko likworo na gole mugati ali toko 70 na bongo gole megati mali na gole megati 910 na nyerete inde gicho koli yonse ko ikama mugati uliko kurara lero kurara mambi na nyon 200 ima ebi asarambire prison ebi asarambiro bono mugati ona bongo na libali na barobata gete kuli banga 200 mugati oyo Toji nanyo kone megati 910 700. Bono nchindi yebere atikara nane nyaoni 1600. Toji nandi bwa chibya chindi nandi na goromugati ole kwende. Bono chibya chindi nango chisakirete saru chitata keiri gali. Nandi natumera omuntu oleka. Ogocha kondora nando chiri kali mubi. Kostimba that power yokolika. Bono igo prison maibya sara mbiri bigendete kati yabasibwa. Ne chisi minjiro Echi mingo toka chiro. Echi tata keiri. Mpesa nga yego toga ngoyo go deposit. Teligo togo deposit. Chisi mingo toka chiro. Nabona biashara mbire bigo korwa itana. Nimbugate case. Like for now no bugate simi no mosibore. Nechi mechi chinsa chinyinga abantu bagotwara na barayi. Bali babugate cheo.
mune binara iga ngotomera ure chibesa kuruka itanenchara timbu atsabuni timbu atitissue timbu atirio ya maino ninda kete gukora apiri ngorra barari go visas pata kete 1500 yandikere apiri chikwenda koti bono nabachibesa chiana ngo kobekera muno musibu kurukanje muno moibuli onda inda kete 2000 abongo kobekera that 2000 kana kabere 2000 nchori omanyene simi ingo ekereri bwo kuna cha 200 bono watoka ngaru watomera 2000 njo manyene simi nimba 1600 Arus 400 chiana chibese chitimbu atebesa ngo kuwaga ebintu mbirongo gora abantu ngora tebali chisabuni chitishiwa mariogo bale ne chinchara mbale bagato bale bwa muna kunyunya sore neoire chera binyunse ebi no bire chera korali echere bwata mangana mange bona nabo muntu okumwa chisabuni chiri sabuni ne chiafu wa 2000 onyago chikore bintu bya ngora each time ogora orusio chisabuni sato 50 bob gitoko goraga siringi 50 kere piece yali chera bibiti sisate siringi 50 sabuni jabona 50 goraga siringi 50 gali sabuni yo mute ndume ya 200 igali yo kwenye golemia enu 50 nende no 50 eduka ngayigo toka duka teyo sabuni echi chigoje karugwa chire korro muntu oliyo like fona abantu mbere babwata bairi abange bakorrukire time to time muntu ocho mole sabuni sato kitishue gada san kare kagimo mole sabuni echi detrect chiwe oigo le duka ya obekaga tabuga tikende arali ogenda so oliyo bwate umutebi nindaga none yanga na bokogora cyanga cyecera njiro cyenda cyembe lakini bona bali abange barabanene na bago twara kinyinga onyo munda bwate cyanga cyo cyinjina ntene peas warasi yago taranekede bone go pidi otumirwe besa omuguri yangemia yagero tube uchi yawo yose rende bakunyinya sole binuse aibikurwa bone binde bibigo so cyera bikor ku marufuko injira bigo so cyera ime tindi ko nyara kumanya nari tinga nyara ko tabira lakini ko etigubire byaswa bira binkone buri no ko no mbone no bire ngukibire byaswa injira yabo tuko abantu batumeka banywa enyaswale na bego utu kabisa like for now most of the baskali mbara aware ngebinte bingo to kabire lakini ase bikuru tingo nyaka hotel njo manyene eko karango ikabare mugase karato so kete tulisiko munali tukolie weekend karute go chigasi nabo bakominyoka iga kereri okirire gali babwata abantu bali bakonyu kagule kanga bono bagotwara umanyi babori ngaibia karake ngaibiaro ngobwata bali muntu bwatu nyaswale erobo liko bako ko batu nechindo ko batu muko ria taratongi yaro muskali abisire nande bamubwata nero bamuhira nero changa ya teyo ebintu bigotoke chera nyasole nesigara amone biyuso wa mangana makongo bono wa adaptiri ugima chera ngwachi kwa be probone chera ma bono kwa manyanga na yanga kiechera bintu bigakoro ugima ngibwa beto ono sa uriyo bugima mbwango ngereta lakini kero nachi konyoranga nachakire gotwara kolemigwa bagondechera na bere ndocho ntebyo umuntu asibire miaka 50 weyonte ine yale banasibire miaka 70 abande basibire miaka bakatati pona igetenka eremia nkanyoranga nalindi lyonse miaka yana yabere meke abasibu bachire gocha irenga kwasibu nikome irenga 20 25 abantu bande tolina barabu mari konye tokwana barabuya bachikona chapiri most of those people babwate case ya defilement asibire miaka 10 okwanda gochokora abiri yae nando rusigwe storega bateba apiri mu church ni ganda omumente miaka 15 igona nasibu 25 bono naondoka narona nere minaronge miaka yana mbier na ndetinde tiriga esa uri ligo sori umuntu na korete binde bitegete kwikirana no mu church ya karanga na tole ligo sagansiba bono nabongo sabulende igone remedy ngasaba I came back to normal, my body came to normal na den kababono umuntu bwate chinguru buya activities nchire kwate bachiga koruga igasechera kya wacha gushikulisha na karakima mbona ali karona endo nabu muruweire nabu ena nagenda naswa building bambori thinking nare gokora ngabata matatu wone gatoka matatu nete kunyare kana okole gali nesa ulinta to baido na njenda te exercise myself ngaswa se building kutoka na building yako agacha twa kolega sikuru saa 2 mpaka saa 6 taligasi yerenkong nyene nyombe kuchwa gajwa segete na gotokwa gacha mune kanisa ni house kuru musingi otira lipe kuchwa koru twa na twa kola lipe batini tanda ibe soko yego na boko yego mugati umugima
na mabera 70 iga basibungurusi kubale chera baenda sete bache kwagachira umonte nyomba talibu aje etogokora within the prison. Oh, within the prison. Okay. Chinyomba njire gari chinyinge sana so askari bamenyete chikanisa njire prison munabone kanisa uranyamba bwatere mbe kwagacho nkwagacha tuli within prison daiga sto chikwana okora ke barua. So you did that for Engaki Young School? From after 2 months mutinyo gata taicho ndida naona akole temba kamna nachite prison maiga ukorara nsangapi ukoboka nsangapi lunch nsangapi breakfast nsangapi basigari nsabe wachibaeta checking ngi uchiyaba kara twange experience for prison iga ase breakfast igo to kunywera ngoli saa 1 chia mambia saa 12:30 tuatuliru esabu yakoro barolenga abantu bali twasiekere turaireme mbali toro gose muntu narochire karaba akorire sabu tuaswa saa 1 twanywera ngoli karari chiwo ikasa 6 tualete rwendagera koro saa 1 mpaka saa 6 ngiyo kole kana saa 1 mpaka saa 6 bana saa 1 mwanywera ngoli saa 2 mwachire chigasi mwakanda chigasi rasma gasi nera gasi nkobere rasma lakini tuikobetererwe kero ruwarite ne kero tabu atiko weso yokwendo nabo tokwende gasi bari gatugo da bari bataiko nango tikara barega batikara bare ndire ndu tuana tolende na basikari bari baito kara tu akore gasi yeka sasta toirana gosenya yato nyore gasi tu akaro sasta na lanchi ya beira basikari ngomanya bare kere kengere kiyabugire igo bago tuma aige story na gasi umuntu naro goto tenete ndo bwata barayi babiri bate lanchi ya beira twane musku yendagera abara basibwa basibwa okay bagenda no musikari bare tendagera twalire sesa ikali story gasi ndumona kitokuruga to igo tete na bari bamate mbaragera Vale. Ego toka tuakorera mapema tuenda gari tuabaru tualdagera. Sapa bono yaba sangapi? Sapa bono saa 10. Niligo nyara tualete ndagera. Saa 10. Saa 10 cha magoro. Tualete sapa tuaragera. Chiko ba saa 10:45 tuasi saa 10 kamili tuairu ndagera. Tuatigo ga free embe yara tuaka. Chiko ba saa 10:45 tuasiekeru. Igo mono tuaralire. Hesabu ya cha ya koru entangani ya saa 11 wacha ni hesabu ende ya saa 12 kamili bono igo ntu twasiekere tu saa 11 tuchiteme saa 11 ya kero twasiekere uga chika ekanisa gokoru ama sabakoru okorandigwa tuatumuka bono tuaganya saa 12 kamili chacha tutumugete ga bono ama to ikaranstese ma meetingire ga bono turara una bacha saa 12 tua koru sabu bono tuarambura vale bono kero muntu bwe set oraro yo kugamba no moyo muntu mwabo nabunaro rende TV ntobekere ore TV era 24 hours mugaso munabone gukora ligimo lakini magoroba saa 3 kamili yali migo bono mukwenda kugoji TV ku saa 12 saa 1 saa 2 abasikana no bale patrol ga etane saa 3 kuna taika kumiga musikali oche sekebakero otogonye TV yali migo yerenda abantu batakiri korara rara tuarara ngi kwaroche prison maiga sometimes yakarogora rigerirwa kumenganya saya nkwangite tiasari kulingana no korra kwane kuralisi na rwete bintu naro cyo byara korone bikong kozi munabona kero muntu yani ndatenga muntu to tuaro umwana omwire chera oyigungo sibiru umago tenga gocha karumuya ebintu biko korugari bire bikong like for now aba sacha bali mali basibire myaka emenge nabo bale mali abatapeli nabo bwate kisimi nabo bakoibera abantu kibesa like for now ko nyanga akana kibesa cyo gestima toma kibesa cyo rent kwabwire kibesa fulani toma kibesa gete nabo bale mali nabo bakore bintu biri ekera banyole aningo koraba naningo tunyara bali kibesa nekera banyole kibesa kiri ebago tumeka bona abande bara banyonge binyo umwana obwatire ga like for now banje tabana be myaka 14 15 mpaka 18 years ko mwana kire mali oro taramera ndero abo tume kumno mukungu you see no mwana oyo tali bonsi lakini oli greedy yani obwate ndembe yendagera abantu akonyo bagolete chenyama akorrania mabere abwate chingende chikarangire nduli to kuchibwate kwenda abwate chikarangire kuti chikone bone ndagera yago kore kwende omusacho oyo gotwara necherengo endere yamanyanga olimo ka Robert amanyire no mongi none people of the same sex njo musaja n'umusacho igo changamoto njiro chinyingi sana nebinte ingo korobere disili lir
Ego muntu yarukururania mabere echera. Mabere ngururani bali. Mabere ngururani bali. Babona musacha gwe nyomba. Mwana moko sibiro gali or identified picking oli mukanya lewe. Exactly. Uwanja ni bonga ibaho chibakorera. Bono bo bakwenda bakora okonyora chi sometimes yekero amuntu turo kina kwatsi besa. Binara bya nyomba mbiro. Muna litonyere ngoli sambiri abantu bakire gasi. Ababande toko seli ukuruma alito anda bali basibi. Abate nageshiria. Bono nabakorori echo. Mushukuligera. Abantu mbali echera bamanyire nga abange mukanya lebe. Mbaro. Ushoga igo erechera nene. Nene. Ande by force. Yani moko iwana. Oikonara. Manyugo no musubati. Ande kende ngo ikirero bara sadani yago toko umuntu gitoteka kubwata. Otandrete. Naboko soa kostuta tigendekyo umuntu yabaskale take action immediately. Igata gata ko koleka tendo gita abantu mbali barra kwabwatira kurwa kwa rusuga kwa iruwe seri yaruguru. Naboko rabuto na discipline kwanyora. Nabora aberobi. Naboko ndobekwo. Basabono kanye transfer ke gocha bamurushi bamure kiboso. Basabamure kitachwa. Basabamure kodia. Bono kurate bungaga wewe jua mambo iko hapa. Bako muira. Yev. Nigo changamoto erechera nene sana. Ane mono so muntu oli okoragera otabwa tikenda ago chikoria otali gotomera kende agotume kubobe. Bono gutwara umuntu kwa oro musacha kwa mukomuntu. Nanda ko gotumeka boyo. Bomo satisfy need ya. Ande manyire nabasigari nande gento kekolekana. Bono changamoto ende nendagira. Ndagire abantu abatubwate muna nabo ebinara na ntubwate pakwe muntu ntubwate abantu batenete mali bangesana bage church compound oromo kuwa mali utenete compound ngini bona next week yo muskara nabo babwate abantu mostly nana bakore binjebe abange bono konyora ndagira lita kere kwe kunyege pimira abantu bakori igabwate ndagira ko sotelia abantu bayo ndagira lia banga misa abantu egepimo nyene chi bintu byako bikori bikombe bere muntu babekora kamona nusu yatugore ndagira ago chikoni ne yago chiko abantu bayo kana botwara umuntu ayo mubwata abasacha arugita abakungu baye barabanga no embatana kai umuntu wakuruma uroje ngiyaho cyo kubase community abange baruro paka nimbwato muzibito oli twasibirone abange baruro at least bande bagocha most of those people bande baruwa they are HIV positive abande bakuruwa batoka no buruye umuntu njena bero bako umuntu agatenga ainyarebe kakingo kuore oyo igamnale igano muntu oli positive like for one karuwa kole gali matuko make gonko ndole twa tested muna koirwa chera bakoirwa HIV test omanye status chao batebiwa abantu bali baruwarte ngo tebigure aya ni goruwarte bona bali bako baruwarte bako ku special care yituruwarte gwate muna gore gayo le buya bwerende to basa gutwara burwire kachige sipoke ko yaronde bukore sino kore buya you see igakero bako gotenga or bwerende onda sino kore buya mwise kitayomo goto gitimba mate de awe ngege ndingo kora kanabire aya ababande batoka mbabwate nabo bako be kwali meeting ko simbaka paskali mbaro barwarete nabo nande barabarayi baba bande kwagure na baba basemi baba bande bona ali okwanda kwa special meal like for now inumo kwa igwa mabere aya bande tutaiko ego amatunda agocha twice a week pero mwako igwe diet cabbage pero buyege rosir buya mwaletero murenda mboga buyega kikingeni cha Kenya inunko ayo mole bali morwalete lakini for us nduto ayo sume lili teli mwangana litolirie tundanyanya toli nechingere chiri kawaida lakini wara barunga kwa lenda gerere nande bekira mabuta buya igonga nkomanyi mole status chino karo mwaso amali nande nko ayo woro basemburo bunyanga gwatokire mbuyole tutageti kurwara kendo save bwerende igakaro bako tebwerende they are very much awanga ibiasara ndiri okora kanaga bono muntu manyange Kennedy Robert Ulio Chagari garo murwere nande nakotwa igo abantu mbaroro bagusambasa amanye dinga mbugate lakini bono mbara ore sauri ndagira ninjale lino kubani okumubere nipe nikupe yatoka lenda abantu barwere wa chisegingo toka chiri mali chisegingo toka chiro chiseginchiro abantu nabakurwana bakabande barusania maina like for now scenario ward 3 there is a friend of mine ori kokora ini mbarwana te bakakarushuwe linelimo ngibaguna
Kubuno konge mali muna bono tu ale simio yo abantu bali nago te barayo te gwakira omuntu tute for example gwakira no mongo noneka mote byan konye gento gete oyina bakwenda omwega omo sedibs no musani mote bono ni gwe mate ningo takete kurumali bindo ne ko mine kesi mine biga oso omuntu bwate girlfriend yae oyo mwakira simio mosotira out no yo mwakira ndikwende gasi natika oli ocho komote binkiri akora kana ninje mugani ko mwakira simio kusema no kwa mwakira kwa akora kwandi ne simio no oli nabwate nachikande nga oyo nte one sekide chiti abule wa yecheraga muna bagotanga nasa bantu bago chenchi kona bokwanda rosali kepi tingo advice muntu woni go darabwatu ngechera ne kabwato muntu kwanda ochenchi noyo moyo ora chenchi anene mono uso muntu bwatire ko chechera ro mukristo na bago chenchi lakini aso muntu bwatire chera ora addicted na samaru na nenya sole tali kwa mwire chera chenchi ali kwa mwire okago cha sali kete saidi ko si bintu birise kwa mwire no bire Nigo tingo kwa advice nga ngechero kubwato omuntu ko chiwachi ko chenchi lakini bono munancho lintanya kubwato na chietoro na somire bintu bire binge nere nindo chenga telibu yanta cheko chiali akora chera nembe bwata matemu amange kutuna one kwende nago te bigoro ya okora homosexual ushoga nabo kurara no muntu tabangirine otamanyidi otuko koraire mbabwate chi there are drug abuses there marijuana ale mal bakoro kachi how do you call those drugs marijuana ale mal chinte teragete chiro roba bugate njira bago chinyora tingo nyara kokotebi bona banda babwate didia ko endagereria au kolia endagereria ko kolia vale yo kagerete nengi eli bona sale ne binje bya kolia ko nyame karangire ichibi kwendekera ago koseteli bukumaime kwali bona okorara pi so he can do what he want ambigo kuboka na bolego ogotebi you just go there otomera ali geta banta match ole ndire buya macho koleter gobekero bafu no mondo monga sabuni okobole free tagero ko special chiango begete chinyiri oko pimire chiwa ko pass my wife na womanyire neke kemanyire abasigari mbake mayete na there's nothing they can do. I think they are very much aware because ekero kwa gendoro ngo pimore na nde kwa egwe warning ngorende to basa karaki to basa kurwa ko rwalete na yo kurusho burure kwa baswat bai ndoli yamo women bari kando na basaja terkando budo jimba manyite ase chera maiga abarayi abaiga bechera abasigari ababanene ngo chabali baba mawaida nini na nini ngo talira muri n'abantu kurusiko mwago consultation n'ibintu bindi abarayi baba kubwa barayi bechera ngo toletera bara abantu like for now chiatajis kuru Kisii University na bago chororo bacha batukwani abantu from denominations mbalimbali ngo chabali bacha kutukwani chikanisa chia basongo ngo totalira bali bacha batore nduka bwata bagani batoretera chitishu chisabuni ngo chabali nande baru obasemi bata balende kuvunjika kwa mwiko si umuzo wa kupika moyo agereke mu muruma mwande chinga chenu mulebiya ngo chabara basemi marwa bangaso bungi mbakaniri ngo chabara like for now every Saturday Sundays ngo dura tora bagani challenge ne saba abayiri baita baiga bamaite ngantorechera bagocha batoro advice yago somo iri oliska oligeretio mugano igo maite ngo muntu obona arechera elia mukonye ngiata kiroko aso muntu boniga umaite ngo muntu mwabona arechera oso muntu ebe noyo mino ebe no moiri netakeira ingo aikwange mono sana aigo bosemi bongo bomunanko batebi amanyena na kiechere takire komenyu nanda amanyenga gusibwechera tali umuiso bobogima egera bamokoremia nande bamwa nonyene sabuni karaba chirororo nande na mono iruka abantu aba nyekwabwate tukurwa se kanisa abantu abe kanisa mbalera ikiri gutarira omuntu uria ko simba iko kaniwo baendororo bamonyora abantu bali bamwabo yagera bantu bachi gutwara omunguso no mbali baro batayigo kanisa nabo bagutwara omoyo boko baninga nakirobati abantu bacha komorora bangeyo bamanyanga ne kanisa ekene nyandingo je kanisa kangana abantu bacha kondo
kosie ka bantu bachire kuri kanisa like fona mnango chinyambunu bachire kondoro bande tere chisabuni bande tere chitishu bande tere mariogo. These friends of mine nyekinde wholehearted person na bonkuru usie sabuni eli nko ebwesi veri tingwanje omwame bone gendo kelingo chikere kiale to konyora osokenengele kuchia somondo oranga kene kanisa nengia nende kere ngando asoli konenge na waje kutwara wonjoli igona bete kere bali kere kumono nande baro time to time egere mbachi gutwara ubulemero bonde bwenzi asenge njama temwa gutokechera na mange muna nago te bigoro yogo chikubanani osigoro yogo chutwara obe tempting njara yakolire ochigo twaro abantu mate bale echera abantu bale basibire singe nchama gosabo especially na bono gwachito ro singe nchoma tenga okay abuchinje na kolete ngendo kiandete da bali mali asa magoso batakolete percentage nyinge y'abantu abange basibire bosa abantu abange balechera percentage nene basibire bosa konyora abande basibire kibitina abande basibire esauli oyabwate erabwata ati power yo ku drive engine leonse you see tojimna bono ega like for now my case nkialenge kento kerekene ki abwate tension yo ko ndanchi kubwatu nkialenge kento kenene ki ali kuchikogeranga nchi kubwatu room advocate ko stinkanedi umuntu kongetie kento nero kubwatu ko sinero koko nchi no muntu nanjira no mu advocate yo bwatu ko chali sechera acha ko wekina kiane no nera sakari na bakumiti keche tukui yakora tinko ngati mangana nigo ngachita manganali bona abantu abange basibire gali like for now muna abantu about filement abantu abarep abange babo bakubwatu sauriye bitina mbaro bakolete lakini percent nyingi bakolete nyingi ngo katable boyiko okonyora abantu bako bunuro urubako gosenga kolise libituma gose abana bari kolishimete ya name abu sinta que timete ya nego temo ego etachu una bone ya ne magali esa uli na listi bituma byao nayo mwana ya uchire go chana mu minyokiri go sana moteringa nana omuyibuli umoka obwo obeka chianga obwo ato minyoka oli botiri police omwana nakorerwa nayiga bachire nyagitari gete bakorere gento kiabo oli keiru munyagitari akori comment manyo muntu obwo atu o ikas chachi wakanire nini muntu su myaka 25 yani abange ni most cases ibasibire nebitina correct abantu nda babwatire asechera abange bali bakubwata kuti true cases abantu baturabiki kosinege ndakora ngate biwo musikali yako korro kwere nento kyaburu lakini bikesi ebinde boniga muna like for now muna abayibi abayibi abange barongo batu bali nebintu byekene lakini most people muna abantu ba muna chimbage chi development in rape abange bako sibuwe cherange bosa nimbwato monto yomu na mwebere lyeto asinini mba umwane na mumuro mwabo sobere tago krawa mwana na mumuro mwabo egatoka bakuno bolemo krawa ya babu no bolemo umumuro yo mwabo onde ebakuno bolemo ko moinoga oyabekire kati ekero mumuro ya oyondo mwabo nachi umurigeli ebibago kwarade bakubuna bono sine chibesa chiabo pesa uri bakubuna noyo bole muno bakubuna ne chibesa mu muromba abantu amba chitego ita umuntu uyu nde mwini nakene lili umuntu obale tatali oyo no uri bwe chibesa abantu abayo moni gale ngo mu umuruya no wale chera bakabone ngo they are serving that sentence oyo nde no mugusi no wale chera bakabone oyo ndo bwate tu o esa uriye bitina byoro bago ntu acha naera no areka balimba bwatu muntu takweti so bere tago ego with that experience umuntu na barwete chera kulingana na chitaka bakora biri bagachikokora ubwatiriye ntu kali gocha bakanyoreke no mumuro yo mwabona goseire na ndibona goseire abantu ri bakoreta magoso mbaro lakini bona ababande mbakore aho yonde tagusekaneti igabwatirike bitina nabo twacha neraka ebona nkiorate abantu sikoga bali banarite kusiba abantu rahisigo nkitobwane tokore utarikaniago ntege ndo nakwanere esenge njo tomenye tense ya matemu na nse ya mangana mange nanjira bakonyanga mambi nago seiro
lakini ndende sama gosa yako chi abanje gentonda ni kalchi muna mwamugusi ntumwa mugusi ekero ligoso lia kolekanire nere buya muna bono these minor cases nere buya mwe karansanse mwali kwanera nekero omogoswa airanire nsasa biro kwabera nata keruri kiriri gwakoraki bwabiru lakini ndende etoke ngana agosire nirigose nakora ninyimogete iguru abuno imoke step chiko sibo mondo teko bamuchando asengenjo ninje nagani lakini esa magosa anata kerere arari ngoribwo osara arigere una abantu bekenyoro n'abantu bali abagambi muna chiefs kambye chiga basaba DOCS bale mwikaranze mukwane kero mwakwanire okoigwana no kwingenjo gokoba ekora asari umuntu akwenda taliangaya amarwera arona mangi muna na hotel chinda chiro chiri changamoto ere nyinge chinda chiro chiri chinyinge teazamata usesi chibwate chinsuri echichigo kuri okumi chinda chiro ro chiri cyo okumi chinda chiri chigo koria enchera yo okumi chinyinge cyo okumi so nandagrate yerengi yora tanga chinda chiri chigo kori chiago sack blood nando chobe kore nomo bono okurumari gotokorwa ten botansi Naro ngete experience ngo mosacha naro ruete jara boniga otutete focus biba kabona bengo nyari kanere wakwandire gore abana bake basibire imyaka baka 14 igajera abantu basibire bake imyaka yani abantu bali basibire imyaka 10 abantu muri bonorana muna bono tochije abantu mbale bali gosibire imyaka mekana go bayirwe charenga lakini nalenge basongo abantu mbara baka banafunzi ubwate 17 years ole form 2 ole form 3 tolinere gali akairwe rumandi obeli rororo aita nakorete matemu ngosomera bara bande chera nakorete matemu okorire ochire nande bono rorire ngatiganja nige sibukorera matuka mangere gorali wanjira nore tuwa nje rumande erembe rumande erembe mbaro 17 years gochigoro montomo gatu ayo montongo bwatu ale gali obwate emyaka no 16 15 years oregana into costa jete kosoma era boni gabwate tumne village atigere stanley 5 ochiro tokire na theft usanda install property obwatu bono ale gali nakibono ngoko balreke kolia kiko mwana igana bara umie mono kubwana no montomone me montomone taiko yani soronga sho batinderu toliko tingo mare they believe tingo manga sikachinderu lakini kole igana na bako nyomuntu baroro boli ka akwabusa na buye umuntu aye mugaso umuntu aye so akwabusa bunora abuso muno exactly atuliyete Aligo sekande lakini akumiri ukumyo kon omogoto pirende re myaka irenge kwa role mari omogoto mbale mari mbake myaka 75 mbaka 8 mwaka muna bono mwaka ona gote marungu yo kurubugirango mwabo gotera igaruete mari kabwate myaka 8 kosi abwate development akasibe myaka 20 na korete kesi bakanda boye ne nyimbo oyo mwamarungu exactly brata tu myaka sara merongo berechera asibetu 20 years agasabo kori rochire naro yoroko kwengo ko bwatu development erenero bwatu tune bitina umuntu akulishimete yae umukandi bwiro munyokiria kamwana bakafile egento bakamugwa nera na korete kina kanda boye ku nyagiki mwancho muligere limanyanga echera na beri igo na inara mangana koigura korekana echera igobona kero kora igo bantu bagatenga echera na soko ando chiko chenchi Robert yagatanga to sabebe bose nginjo binge mbiro ranyore kuri echera sometimes nana bota chenchi pi a percentage yabali bago chenchi at least mbali nyasa ali meyabo banya kwarengo mubena bokwanda oru robono ko romo beside osena ari ko rualite leba naro chito karumia garo rostir karumo baachire bale baachire bale boya baachire barwalite baachire bale ngababe baachire barababe mono emyaka 3 bono wasibetwire nga wasabete bono emyaka ebansibete 3 obansibete without a fine no ane pondi njalengo na singenjo sibeta abwate chibesa tata ke ten tegerero kosi no ane koti ali kera kuwarure
kwa bwati runkurule biroro byao kwa bulu ngano bwate gento ra kwa na singa ko nanjira nire lakini bwate gento nda menter ngitinga iringa kino no comment krama sibe miaka 3 nagenda na likabiri kujia se lo aikoti ngo saba asenge nchombwate mechando nande narwarire bankonye bansibege sibogyanka mbacha ba tochi ngochi ubali probation bagacha babisa bagatochi nande karo batochi ba kolire ngocha bale ground bacha kumanya so ruete munana kire gusena kinde no muntu muyande gusena ki egatoke first report ya chite mutinyo kianda ikoragana njago ke officers abantu bande bagasoka nje ngatigara nande nachikorosa nande ngapiri asinge njobo kumabuli ubo ngenderete kwetero bokong ngatume kabono nanda ba bisaba be county kwasipali be ba koru gembo ba chite bakanyole report yana ngatebwa tibuli teranko 30 minutes y'abantu banyolete mbaba report yana ngi natumeka ya kabere nali bacha nande se ground bakora bakora nali bachite bagante bibono nutakire kugenda ko chiko kole kisibo gyanka nokole ngancha ngasoka tale 9 cy'umutinyo gatano umwaka uyu munachitega ibono ikinde igando musibu ngokole gasyo dio mpaka tale 7 cy'umutinyo gatano 2026 manya gukole kisibo yo wakolete mwaka ya monenusu ese kisibo na kolete wana ndawi wono ngacha nje kusabu nande wana ndawi isko nke kemano wechi wakara audio ngoendo nakora cleaning bat of cleaning taliga siende no bonere sekerubo metaro lerongo tichora na sibichicho na sibi obisi umudio obisi umu chief na go sibichi chivaranda chia bobisa bichisemiyali ntipata na go kinyago rabara it's part of cleaning talike nengo kora na taliga singanko enda na kora litukurimu bando nyina ndo saa moja 2 hours na irani tugochaka ongo abwata at least omo esobono kwa rura salia tigabona at least iga inka gabono ndeboya ekora kutoka ali timbwa chande geti mwana nkorara yongo ndega simasa mawiri ngonyunde cha mwana ndanchi nkoli better ngo supervise modio manya ara gawa tenga bono no tacha no problem lakini ninde tayari kokorera esengencho ngisaneke ngana to boire gesibukeli na yetu lakini ante binga bono tacha it's okay because ningendo taiga sirongo koranko talinga na sara sana nengo koraliyo kaliyo yani ngonya koirora akero koira nanka imesili ya obado nja stika rusiku mugondo ngo stika rusio maelio bono koira na kuwa nenka imantaracha nda gukorera igesechera nandi munansibire nando muntu oli nacho chekutame misimo gondo yani bono lona nyoro basemi kurwase obisi ya Baraligo town bandebya idiziliko umuntu kubwata umuntu mubeke ime nando chiko kole bintu buwaye ayamuna kubwata togasibwe myaka 3 igonda serve that case tata keiruo chabuo bakandikira lirube bakadinga no muntu gutende bindebi ngaliye sister yane sa ulimongo nanta yanga aga chakareta nkaga kerale taka ulina chibono ikere mesie iga ya ikere nkoni were o sister yali giro muntu kugora nero uligiri oyo yali gyo muntu e complainant igali gyo muntu gotulero no mwese komento ligyo yo chakotumambi bakirete mesie saa 10 na nusu yabo tuko abantu bara bakona chinisi unachiko chiko komine pere muntu atayoka mesie bakiri angeli 2 egali no epakiri bona parali mesie ke wasombocho nalirende ba kesibi abaskali baro magena ko simba bwate kwende wote ni mesie tetu oyo ombwatete otama otiga abantu bemesi mugondo na bali bake batama eno monyene gali otigara denda akabwatu badabona kiko tu mesi yo monyene no monyene kale chera ngano yo toreta oyo baleta nenga yara tayo na ba chite bakanjerana bakagole mesi yo anda my account yani muntu akubwatole chera
igure MCA wandete gusabwa ekina kia MCA nande stilo magoleta abantu bache konache. That was the case. Yani tabwati no nkoroyo nkororanga yani muntu punishment ye baro chenga aigato chibona mu murumi ndatayo tata tayo timbu atikende nje je no muntu ndabu atikende bono nabo bakora muna batakete umungona kwanya kumera nere komera ntoli nere ingi mo bwana wanya kamba nere nche komera tole komo nche timbu atimo jana nere na nomoke lakini gukwana nere tingo nyara gukwana komo esenge ncho nje nanzi betekasi lakini hapo no grachu gidi nje nabo muroje muna kawaida muna tuwa lenge korkale muno muntu kawaida ko sino muntu onka muntu wange sina male matano kuchirogora togo jitu ndubali emwe cha echiro ne agege tonya gukwana butambenga ebitine bikibi kebyanka mbigera muikania sako ngusofa okoro muntu banda chikomia. Imagine onyo yatabwate chinguru cyo komundo mangana aliechera ko igure bigo tokechera. I imagine wasibiro mwana banda echera ase bintu keregeke mambino mwana yo chira okorerwe ibintu bigo so adapted na robot warire mbweri akiro chibono gwakonya community ihano ko muchenji ose gwachi komukora ineli swali ngo tigesiko osabantu moiborie kegima elio kuira na maumi no kwanya ate condition ya maumi nera karongira nete goja mama igaro murweire mono yona yorte mama murweire yani bonjo girovere kebuse murweire obone birengereryo anene mono nche namwa dekora tati garte nunde muna togo kwana bono igo na korire metinye bereska ono gatatu na chakire mungena muna na chita akabo akanyonganyora karo murweire ngamurushya ngamura St John's nyagitari agakorora matugatari make nande karata banga na babuya nande twale problem ya maiso nande ngamurusiga ngamura nyancho igo na murete Friday igo mama na yotole condition ire nkong onye ikirenga kuruliri paka bone kana cherare echerainde nawe yale kutoka ngatare ko chakabo yakora karona mwere nyagitari agakora matuka mange sana ataikomanya atanyare gukwana atari korra kende lakini ndoje nganya sawa ko rwanja kwa bono mbiyari kese namuro stinyanjo she's better yeah ese kotoko mongwano iga mwamato igo orore video iga no to report inde onje sia sale yoko sibete nje timbu atimo chando ndo bwensi timbu atimo chando ndo bwensi nako tenge no garage with anybody nje ya timbu ati muna lina sibetu ko ruwa to jina tu chibesa nda accept that inilio sense na tu chibesa nduaje gotabo kisabali nare kwenda koti njiko kana ko sinda tikora gerero nande kero muchache roje ngonsibire myaka 3 nje tindi muchache nje no mulemi na roje nganingi saine myaka eyo ndeli ko sona korona bali saine myaka eyo nande tayari ko sabu yesibe kunanga ndatu sabu timbu ati kento kera garendo rebo Mwancho mwigere na wankole nginga kwa nyore story kuru somo gaka Robert nobo gimabwa no roche na numuntu very honest nebi asarabia bono nkankyo korobono kana ndege sibon kigenda wachi wakoro bono ngo gesibongo ngo endana na kuroshi after 2 hours kana jina ndai I come back to my work normal na so MC yana na tolecha na burgere mete yana na chingo ko chene chenge na bintu binde gocha gasi nkenkenke na kole yana titukolia ani by the way mwancho mo ligereli Robert nko niale MC nko niale chingoko chinkanga wane chinkanga serenchiro chinkanga ebintu byonspi oyoraga niko ko mo aggressive myago supplier none chinkanga chingoko MC ene bintu binde no muri myumya sana ana bokoroke monte gore gosimeka onye gende gosimeka MC biya advice mangane ya farming na bongo kote mugondo ngokora baka na chef kade jagrat hachash amonde process na simekire ningendere kore kwene nya chinta chite chera ngara ni kumaega bona abantu bare kole meke barua bagachitogora imete yoro chire mata ekindi chash chachira ikono bole mi I depend on farming okay yeah obatajiri mugondo bole na that is why Robert yakotanga that is where he depends on farming
Yo, Robert, you rather contact. Now, by the support Robert in one way or the other. Not just story. You can support it. Robert, go and get a number. Number 0718 46 83 27. In Safaricom. Yeah, the 0778 788 162. Safaricom, you what M-Pesa. Yeah. Ni role. 0718 46 83 27. Mali yake kuleta M-Pesa. Robert Keire Nyandika. By the way, when you rata go support Robert for just anything. You can send him anything. Mo appreciate some token or just Robert. Kako cha kunga kiresi miantenga Magnite, you help me abantu ba support nini my team, you can do it. Nchira bonga tangambia muna singe mo support singe jotoiro muganoe oyura be education nchaso muntu toligere tichinse chiga cha bono iga ni maitenga na buko surprise in anything. Bantu mbali babwato moyo bugota go surprise abantu nande ko batakendora mu boli iguru yamungana prison ngakiaruwe toro ne bintu binge bnebyo ngo sobo tugi ubole mine bintu binde binge, you can just contact him eliako anyale ko rese bintu bya so ubogari kima ninga nikukan ukwana no mungno mino mirara zinga ngakiyo sibire ngakia vire disco gai Machana te. Tetore to mungina mama Robert nerara to kwanda then to my kwanda mugondo gai ganda ko kimisi ya gare Robert ya go serve 3 years in prison. Mancho murigeria ndiko kuwa na mamumu wa Robert nerara tutabinga experience kyankere keke gakuru mwana yakara bwate tunaboyigo bone yabuna iranire inkyara ate kwa kimbeke iso ntaringi biyole iye amugundu biyole kabisa akoroka nabya wacha buno mongina smart nandika kwenye wisho nabone boboli biyole biyamano na wechiko smile one thing angwale ko smile kero mwana ogasibire smile njandike njandike smile ngakiale ntabya mwana oyo munabata bya kibesa iri kumita bata ngamata bina kimisi nonyero kimunero munanda kurwali bakari neisa nekibisa isarasi ngamata bya mochokoro kwa mwate kibesa nesikinjiyo olive wana ni mihera ngani mete yaga kide nkamata biga njiro muntu mugima mugakwa netai karasire njo mugaka njo mungina koraiga mesieti gao nibu aito sikubuli mwana uyo njengo ya kibasa njengo kwa nje ni tukansana bagambi nsali simisi nsali wana so kigiri kyati mutu meteri bata bata ngamata njengo kwa kibasa Bueno, linde echinjiriba mesi ya tisa ni basa nto yiga nyanga tikati mesi basa bwata waniti mwa nyamoje tabatindi ko tiga kibasi cyo rekinko ni mesi toko ni mesi ya me bali burure yona uwanja ngakwe ngakoraki tiga kata batule twakagamba waka enda kaja kaleta abandi akamata bakateba aja ndikisikambi muina umwana ngamata yayo kumukwana ndikisikambi muna bateba igo hasi akagenda liyagenda kumbe ngitanda wiritega ngitanda wiritega ike akarwa akatabatalengho isunyi nolengo akaraki tokirete iga ukiri burali urure ukiri musacho era bati ukiri burali ukiri kwa ng'ombe tanyara basikali ya tubure irona iri batigire mu cyo mata njira mbama itinga ngukiri bakaisiko kabata bati akata umusikali kamatera bati naye mbali ko tazabi toko tabyoje ebale ko tatabya naye ngurangiryoje bwana nini nje nama ete mukubwa
inje nanyorire mongote askari bakire mwakire rende nabarorire musani oyo rengo musikari ekisana asi ngurwa ngota inje ntabwate ko naye nakaite muntu ngona agwara ngo akresimi ujije bande birende ndokana umuntu mwa agatagenda bamubigiti pengo bakagenda tukandi kuchimata bakaline gari bakagenda ibagenda ni sasa bakiarenga ange yo sasa ibane tukaiko nindi tukarumage ngarumage to chikorana kinga kiri tokonyora ngoenda ngonyora ikaranstikiru ikuruga ikaransti nyumba tasike irimo nabantu bandi ngani kwana kyarenga ari gusikiru noko uko yanyu chayo wana ngarwa rinde yaro ngarwa rinde bakwana rinde nka agantebi ayo mungina nyabuke tunyo kutandika abatungo talika ayendo nyakwachi ngeni to tandika ngeni nyakwachi ngeni muruge ngarwa maana katangachi ngeni saa moja ikawa iriga atungaine baba nguchari atungaine saa mbili echi kabekereti saa mbili echi tukanyoroje tochaka kuragira bitukeri nande lya kabiri nari bamunyorete magina ajete kugura ebintu bite bakamuira kabari mu sajo bana agenda ko target bakamuira ata no yeka jinga ngidini ko bekupenga togenda uchabu amane pengo yo kitambanya kumbeka au kali ndiko bekupenga togenda impakai pakisimu kwiki pakagenda pakaiko ngochikogenda nganyara tanga yaya ona kurara mwambia agende yaringiri kulia Jumamosi ichuma Jumamosi agende Kenya nini gwetu bo ona jo nini gwetu bo kana rende ambi bogakya ona bakawata bakagenda mino mwanu muye manene garwarite awara bayisiki batatu nare mbana manene narwarite bakabana bakagenda rende okora bagenda ngakanya ngutabere ngombe yindi wali tunye kutagera insanjira polisi muntu bulira makoka buli ngujikuyira jinsi aganje ngikunyuma ngujikotamera anya konyerisha ngirete ya bakuruma ate anda imama tuna kolera usibiri myaka 3 kubatega kingi kumukwana asibiri myaka 3 umuntu aitete ngyakorete ngaye usibiri ngakano bulimo lago ikasende anda imama mwana muntu usibiri myaka 3 yani akarushya umwana nyomba igure yemisi yale miti atakitu kuibera muntu yani usibiri myaka 3 ngai ujina muntu urwarite ona ngatakira abu konya tinda wena bujana arwarite ngatakira kunyukurira awono muri na musiko muntu narenga lakini era atakanda bwo nero urwarite ari guturugira ngande tingala tobusi awe nda ugura kingen ona ngarwororonga koraki musiko imtaka ndakantika njibika engombe ngonjandire niwondo walite tumbwa tinguru nakingokora ngimuntu yangera gitulesi kake takanyino mwana ngate nyumba ngechanda mana kalemereria kunyo sawani nyasa uyu ntungite tukama nasaba nara hukuma umuntu buri okungugira umwana nari gawo murumto okurukurura namataipo ntuka kindugire kingeni njiro ntundugire mwana yosanyo umusada mugutule ngini aswali ko ndugire ubukuma namate byokuruga
butukuri buisaine nandi butigare morogo banje nkoreki nkendi morogo buruga mbigera bana ntaiba wisa ndi kwaragire kwigutire nandi morogo kingutira boyire mechire kurugura mwiburi umuro mtabano tata makera kindendi nabana baro abayiburi bakuze otira bana magenda ojichoita ntaiba ama kwaragire kumaburi tatu mwana na igutire ani mambio chiche ondugere nana mado chiche ondugere ara byenye sai na amana na ara ngachandika ngale abono ngale tinkura ngujikure ono nanyoro ingirite keranga giachanga ingirite giachanga ono ni chikutaka ukianga ono ngiri kuangika mwana onenga yakare ono ninga kingokora ninga etatu ngale anga bai karabuka gaki ngarabuka ni chanere mu unde gotoru nare gotara ni chwesa nare kuri ngi chwesa chogo anda kinare kuria na abantu bantolera nande etu balinsa ramye andi bambukuri naira kuningira ngagwicha bantu nyibuku mito kwa rwari hau kugwicha ubwatu busaigo mote bamto na rwari muntu burire kwa icha asi ngarwanga karake na kora kunde nganyango tagera igo nganyango tagera ngaika sinkolema ngoja bale bande mye kanisa ngojire yande mye ono rende ngachanga karake kachangalemo kuninda ma ubiru chakiro lakini ndabogete lakini amachangerera indu kiangerera tana amache onji kuibwata iga ibinyinga mbyo bikema nini kema okara ta igo tara lero namba achiri ngakindara basa amai sara biri machangerera binyinga mbyo bike ngamatabya nchibunanyi kwitata mbona yagachaga ngamatabya mbera nabakwete na murukwete nande mbera namutakirite mbera narwalira ngire nyakitari uko ngire nyakitari isinaralire nagure nsina ulikitana nagure nsuku chibota kanyori ngwite nsuku watakakinju nchu atabi muri arangiri umwana nale mahata marangiri ngakinju musima magakimuri nyakitari walire mwana akambika bana karangire umwana mochi kuna lugura wate bibili akangira simisimi regali ubonye mbangire ri amade akangire ri ubonye mana ngakora matuku kyanda nyakitari nino mwana yagacha naronde ndite akandi nana atikete mu kamuro wankiri atikete kumwera yoje ngina muntu akandi nabane ndamane bakambekera make bakandwalia baka nkayuna change ana change bana ngalibonga kateyunga aya nuriruska abende kainaru sintabwat akyo mwana non musaki nabaki ameti nurwate ko libeskari akirano burieto mwana non nyarukana ngugalinde bana ngakingo kora na umsacho nyasaye uri utaikurara ense yarumetu pakeme se karma parweme se yurali bacha kontra emme nungo kore nere ta konyora Uma nere ta konyora una ba tikitenga nkaba nga taimanga na nyasaye na nditra ne kwa rabo inyege ndi bakesa umana mboera yomanya muni abantu barumete yani umwana yamubika iga umungire tatwara bana mwakankara kwete agwete mwaka 2000 itariki mutinyo kabiri kitariki yani gachando munginuri akina nyachi base icho tari muti yao ni cha akara ni cha amwa chibese kusao ni buli amwa chibese isingi chwane chira chibese kubugali nante batinga chikumonja nchikutaka bana polisi au tokamera ngati tukireka tukambe ngwakana chibese cha dali tayu takaje na inji tukwana akante kata pakanga chikunga bono linde nyangire bono musiba ye kyara nubwati chibese
maskini ngamutiga rende igo mwana ukire mwana nachise mwana ya nani nyama ina mwana ya sawa yungu sawa mundu chinga mwana ya ne tawe ta konyora nasaba nyasanga nyasawe omongete amonge nandi kyara talinche nayo mwana kwa mongete na rabika karo wanja kwa ai buna bune onda yatere usaba kuri kwa nari usaba yesaka buna omwana kariga ganjira anera gaje nande karasta kanyoranga nande mama ruwali tutali ndwale ya ndwalete narengi biya ndwalete karo ndwalete ndabugite umwana nabeire rero umuntu akundira ikintu cyane yagire antangi yakirake yani ndabugite bakankumwana ikika anje nchikurigirya karale kakingirinde kyandi ntarenge nakibona ngokora no esa numya ani sana nyanjite na twanjite kore konegatia mbu ya korete mbu ya tule na akiri nyagita na wende no bumboere one thing mukobwata abana bande bwatindikira abana abantu saba mucyo amuno mugaka nsaba amuno mugaka nero wikisaba na agite ingera na agite ngacho mucyo mube kinyora ti mucyo mugakuyo ondetete ntwale ngobenere nyeni twango ubinange na tamete ingera tutale ngobenere karwaro na tuli biyaigo tuli minto biyaigo to kuri biyite bibe biyaigo nanyala tamako byara nako byara ya tumo nyorati bana bantu bali bunjana na bamwao tata ka bwate nyumba nene nkubwati ni nyumba ngina kumubwati nyumba nke nabandi mbali ngo amatinga nambali ngo babiri bo liti narengo na ndi batatu lakini mbasirete bono yanguriga bono gama naza anta inyombe kimwe kirega bali barenga barenga manya kinyundo no batarenga baye nindi bana uwa polika bana tari muntu ya nabaro bakuta bana akaita pi abantu barenga kwa bwate nakatuna bana saba abana bansi ubainge nana amana bali moyo ikinga gitu kwenye family njayengo family mwanya rero njarengo bali moyo bone barenga abali moyo bone bali batatu uyu wali kama numutangiona urwalete urunyenya kali aya na uyu igano yonde narero banyangusa bana baisike batigalite batatu no batatu no murabatimbane mbane bali yo kwa bwata bana 10 10 yaya ononye bali moyo bane Robert abaisike batatu basirire 6 nje nsirete yo kwanya bana 10 ya 10 na tiketi 10 ya 8 wano roja bana banko balerani inyaruka nere asirete igaika 10 egasira no mwana iburete omwana iburete mumura nera agasoma gaikanana yachukana kianda nera agasira abunku baragasina abana abunku bare bamtonga bayanye nona kinara wakwa mwaka akairuruka akarwara oyo akara mwaka irurukete nari omwana yakorire school akorire yakorete 12 nindi nari arwarete nari akurire asirende mwaka akairukara tukamurusinya gitari kuruta baka akiure no bware aetugento tari kurindagira ari gukuriuruka ari kya gukiko nangu kikoenda kire uruka nangu kikogenda ke uruka tari kurike ko harije micande menga somujiyo akina nyororire ese bali batanga na birorire we kwa yaite
ndemerere Nyasaye tigande gukubwatesia boneka bantu at least bono bwata mulembe esenge bakwa bali bale bonjanda bakuru bali abana batigite miji mageno akora kujimata wali abantu mbaye n'abana baro uchore kanisa kanisa niko na Katoliki yanere Nyamurua ndo chero sa eres kanisa nara ongutsia twajiri Nyanja bera tukaleta Nyamurua itu no atore mwana we keracha bono ngikira wacha komora ngikwacha kuigwa nabona igwete pia nawogete nyetari buriro bwatu cyandire ngaboka paka ngai yari umwana ugakire onyonja andikite tugaki paka ngo uje umuntu naruga bwacha ko kwanyumwa umuntu naruga narugara abana bantu mbaye ngo nabana ubaro nabarumba bwatikende barabugite umuntu racha ko kwanya yo unaruga kwanyumwa kiabane nyoni yateba yebo bana rinde abaya ringi igora kindi ni Nyasaye bona tokonye tingi ubandi nabombwate nabongogete nabongogete roji nari achita to mongino wetro chipnare bia una nateba namba ya Robert ngobe kande nsaiga make sure nga mwatumire Robert kende agorero mongine sukari amugorero no enkende banyakuri mongina asukiria matuko namba ya Robert no nyebete se screen igaya mondo utagete kotomera Robert make sure nga watumire Robert kende agorero mongino yendagero mongina nyakuria nyanya go smart ana buno smart kwa wete kunya go ishuku basa yawa ndengani smart smart kende enjara ya nyaji ogonya go atanyore bituma ni miti ogonya go anyore tendi basa nana barigiri bana nte mongina kimoro cha korogan riri yango chari aye ya ngoro kana bubi akinya sang nagenda tukumokonya so anything support Robert so that I support mamu aba elio bugimo bonya kwenda bakatanga uchungu wa mwana ujuae ni mama mzazi mama ni mongina na robo goleti na robo atenga kianda yale go sereka robo bakubwata gaki abaturagira abato endi ya ikire eringire yaringa ki ato bege tuburuire ndari kwa mwaberete mo oyo ngiti munde na acha nere monyore ga batai ungwani monye ngitumira ne ngoma de wakiri nyarebe ngambi yere ana itumbia tole ngiti ntakiti komogeja ngingo mogeja ngomokora sabi juu yake tato yule na roa mwaka mwana ningingo mogeja ngokora Onda bati umira ne buya na mogeja hata mai tiko gaja muntu atatiga era buye ka bwate ndwe kwakya mwana Robert mbwakia bwate orojo mwana mube nakwirinya kita takwera akitura tokorere ken nakwiri takwera nakwiri asa kwa baba na rwali tawu omiyo ko genda baba na rwali tawu oge nakwiri takwera mwana ndongo moranga mwana ndiye samuli na damuli na rbi ka ngete anda kama isa mnubu ngai inje kama mendro basami bobere bukaba mbuyande ndi tumuna wana arunya gitari ande ndi tubiya ntubwati bitumwa abana bane ndi njara nkonya by the way request mongina make sure nga bituma bikire gaiga Robert gakonga kiresimi in 2-3 days ante nga mwa matomere bituma mongina nyakuragira matukanya gosuka no amane no nali nyondi nangi bya ngana banyori bituma ngana barwicara nyari isingo bije mu kirugora nimba tendimiro nali kurima nzinywa nanya izinyupi ali jibuli bora akiri yansi ya sire ngatiga lende ngona kulivi bego paka wana lakini mno jaru zinya kitali akarwana ngachina ali getege mu bata bagusina sha isi sai twa watengi yamona ana safe akijiba sikyane chikonyera chikali chialengi ana bana igente kingalika bakateba yaya abangina ebajiko ko kurwali bosa ngajingalika limo ayigo mwana na ngatika
ngarumia 3 itangani kabisa ngajinga tiga ujari tuaje kurwali bosa narinji kunyokana na basa timbwati iye agasureka kumbe bosa teliani tenga kiweta chandika nyata bwata basani umuntu nani karanju gosoma nyate karanju n'abantu iya mozo atwara basani bawangite nyata bwata abantu basani bakomokonya kibe paka ikigaisana paka abandi bakamwa paka karupa kacanwali ikintu ikyo akagiakana paka canwali hani nguikande si okorongo saba na kulire nkunyura ngaki cyakyo monano nyiri nari ukikurushya nguruki wankonye kabiri asa nari konyoru nyumbande nkwere tekaba yaya mismali yake tu wari muna mwanya bantu tukalire nabatokata mismali yake tukora gako mismali akora nyongo diki naye tumanyiti manga naye akindende muyande nditumuna bana barua kwigwanirira oyandike barua urete kende nari oyandike barua na mukairi nagene tuko kundugira konda sibiya igo mbona nengi wetania asa tenya ko binga matuka mangi wetania mura nengi ntagete by the way this one never kubol ngwachite none tukemo echera koro mwana nje umwana nana ngikiaba gaki nabo umwana ya urengero bura nari kumatenga gaki maigandire gaki togende na antabi mama timpati pesa njungolini elina anyolire yabagatu uno musato lyali ndakatwali kiri bubere cyoka njungolini namurinia twagenda musiko karabugate inje maite ngo na takabwatira yo na arerei musiko karabugate twagenda musiko karanta bwati ungira nero rukongira kwanda twaringe gaki magura na nyari tai magura kali kwaligiri mwana gebchanga ime yaya nari gitiaki mwana nera gachakari yaki agatawo mungina tali kuiwu mungina tali kuiwa mwana gake bakagisiye twakwana niga twagamba asi tumugenda rindi matayi bitata rindi rema ono ngakiri ntoko rema nyasawe ukongete naro rema twira nabuja ngomora nari akinko banangitinji komora kakinyuragire andi wansa yisimiye ate nyabatari waka esimiyone gacha kondemi ungakira umanya tagitigoro teruaka yagera naragira uchuaka ondemi naragira andi akondemi ibango maremi era kondemi ate mama kawe ya korayo lema ningucha wochande komora nari yasana nyasati kaende ukolenda na wego noti moveres ko nyasanya ko balenda bosini kabisa ga kinato sineti diga tokoro mongina nyasanga nyo kwakori encherore biya nge biya banarali enchero koro kana biya aya go ishugo na ginkoro kana nanya aralia no koro bushugo mbisi ni yesibedi anje morigeri anda tarna roba tiara nkimogondo turaraga saiga abantu bagakora bitina bya abantu at least umuntu cyo gusibunga cyakoroka togenda ndare cye magnite inkuruko wancho morigeri bano obole moto kwanira mesto kwandra nere ya Robert mesneri uneri ora lero no kwa rekutura nkyo te kobeka tia ndado bege bitu echi kwenda cyabukate kito jina dajina simebe cyashi ngasimbe kanti yenge ga feel chonse bona dinabo atwa ende program gasarika na chichi chiraichi na chichi na chichi eli karalnereli chimo inali ndake tekobeka nsiri chae bona uruse cha etikali bona ni chapkad ebe na matoka ndosi no bege bwana itokendra aliri yesa tokendra alia ikonkweli ndege tamatoka kana bato kutambukira no to tambuka kirima Bode besia yo nere
nero nagote inane nachitenga tua nande moiso ndiganga wiki yerire iyo nande wiki yerire nande ngwatu natua okay nabo nande itegete nande obuoyo nande ngonyebekera obuoyo ga nande matuki muthenyuka na igo gatano yes nande beko nga mapato mwancho murigereria karote makurigereria mesina ere na Robert no murimi bwe mesina nande miya kabisa ntabike bene bye yokoria yokoria abantu yokoria isukari okay yobano gesinga kielia kwa ringe gaiga eli grato kabwatu paka bano nkalenge kwa rusirio eli abwate tu na tuete ekaoni gulinda chere nande bana nachiteiga nande nanyone tu 1 week ago yobano nili akabere mwancho muri no rochega imagine cameraman ya neise kuetana na round eligereria saiga emesinere iga you know bintu byabo bagusiba batanga kumbe kiago na bagego exactly kiago na gego kweli nande Robert no muremi ichaye buna na kwaro kigo chirugoro gaiga bokoligereria chaye ekiago garote ko siri chaye beke chafkaronki chaye mapata aberense bono ndo chenge sauri bure muburaire njabwa chibasa kare bono chi avocado chi atire chinye chiashi nchibwa njire gora sebesa chimbeke chi avocado chigonkonye buchibusi chi avocado igano inchende ngari ko beke chi avocado avocado njire igoro sana ko sie kiro bono igere chibasa nyingi egoro chi avocado isato chabire kiro osimeke mete na 50 na beko konya satambe ko sia ndo osimeke mete tatu bakosomia bana etatu yoka 3 trees eko mwachibesa ai togorusia mbeko embega ekugurwa irenga ya chirete 300 yore batangani bone ga kireni na yumo ndagonyora mbaro roche gotakana bo wetera ntimo konyora all right nando nyote meto tagete nabongo kokokonya ya gotete cha avocado nabo abo ko Robert namba ya Robert na relie saiga to kopeka gaiga ndo bansi otate nande baite Robert umuntu araga ninga echumo smekre mite igabuwe no kalpo nande boso mundu rite ko nyara kugura chi avocado atabwati no nemi na mushini yawe chikugura semia nabo ko andori chi avocado chi artificial kawaida osimeke kwa imete rite ko simeke ngani chire chinge to simeka chinene karo chi abwatire bwe chi aratire mori bye go chigoro yani mo ya tiri mote ole bye go motodo nabongo chorongo kore crafting esibwe onyerenda sama tukongo gotebi muneko bwate go chaga go seboke getekeri ayo osubore nande avocado checha kwende mundu atakera gusimeka lende mesi buoye na nini tabwati none chimbego nonyale kumurigeri wano musimeke umuntu atakete mesi nero tabwati chimbande na chira chingo toka chire naba on contact egere monyorere nane nyita atakete ko advice ne kyago simeke mesi bado nabonko mo yona nabo kumutenera simeke ubiya kabisa gasingia nabo matoke boyo okay yeah you know ekara ngora story chigana nyoro muntu urakore farming biya no harega iga ni maita bantu bali interested in farming nabo kumwakera elio koreki onyora se agokonye gasie iyo namba yae ikwane namba yago 0718 46 83 27 07 namba yani ya Safaricom 18 46 83 27 ande by this namba iyo mpesa abogo tumakenda go rero mungnorie ndagira koigwa tanga mwana wa gachi aba bamune na bagwanjite na nyasa mukonye na gotenga ababube na shinda nyakitari gocha gocha ondete yoro gocha kumakonya na bara ali bweka iyo nga tolnera bale babere okay wancha murigete ankore story gakuruchinze mechi gacha nyambunwa korwa ne rami in fact bone yamnande iga rami direct anise gonchura camera imetelia direct anise ise gonchura iga imete yibuneragu ine rami na kurwana magena ne kone yoka oso elio bonyo exactly elio bonya alise asama na gwako ni guchinge ni chinyinge is just here and by the way gotete no ne konyoreke ngasa iga around iga bantu mbarororo kwana na Robert iga igorora ibintu buna bya bikobya tiankore mugano kurwa sai ganche mark na itinkorwa keep subscribing yase channel yetu ya Gusii Voice elio togenda gokoletere megano na yonye kubwato nde iska gwote tokoro mugano gusorocho mugano nore
turakoro benefit umugusi ase nchira ya mogose ende nabo kung'akere simi ase namba ya nesimi ere gagu elio tokore megane iga tokonye gesa gukyo mugusi tomera nase mogano gocha Nyasaye oyo.